Rwanda hari ahantu henshi habitse amateka. Hari imisozi, hari ibibaya, hari n'imigezi yatembye imyaka n'imyaka. Ariko hari ahantu habitse amateka akomeye cyane, amateka y'agahinda n'icyubahiro. Uyu mugezi wa Nyabarongo amazi yawo akomeje gutemba nk'uko byahoze, ariko mu mwaka w'1994 aya mazi yatwaye inkuru z'ubugome bukabije. Ni inkuru y'ubuzima bw'abatutsi bishwe muri jenoside, maze imibiri yabo ikajugunywa muri aya mazi. 1994 u Rwanda rwanyuze mu bihe bikomeye kurusha ibindi mu mateka yarwo. Jenoside yakorewe abatutsi yatwaye ubuzima bw'abantu barenga miliyoni. Abagore, abagabo, abana n'abasaza bishwe bazira uko bavutse. Abenshi muri bo bishwe mu buryo bw'ubugome ndengakamere. Mu bice bitandukanye by'igihugu, abicanyi bajugunyaga imibiri y'abishwe mu migezi n'ibiyaga. Umwe mu migezi yakoreshejwe cyane ni Nyabarongo. Imibiri myinshi yajugunywe muri uyu mugezi. Abicanyi batekerezaga ko uyu mugezi uzatwara ibimenyetso by'ibyaha byabo. Inyuma ya buri mubiri waroshywe muri Nyabarongo hari umuryango wabuze uwabo, hari abana babuze ababyeyi, hari ababyeyi babuze abana babo, hari n'imiryango yasigaye mu gahinda katagereranywa. Hari benshi batigeze babona imibiri y'ababo ngo bayishyingure mu cyubahiro. Ariko nubwo imibiri y'ababo yajugunywe mu mazi, ntabwo icyubahiro cyabo kigeze kijyanwa n'amazi. Amateka yabo aracyariho, amazina yabo aracyibukwa. Uyu mugezi mu gihe twibuka jenoside yakorewe abatutsi ku nshuro ya 32, tuhahagaze twunamira abazize jenoside. Turazirikana cyane abaroshywe muri uyu mugezi wa Nyabarongo. Turazirikana ubuzima bwabo, tukabaha n'icyubahiro bakwiye. Kwibuka ni inshingano. Kwibuka ni uburyo bwo kubungabunga amateka. Kwibuka no guharanira ko ukuri kutazigera kuzima. Urubyiruko nirwo ruzatwara amateka y'igihugu mu gihe kizaza. Nirwo ruzakomeza kuvuga inkuru z'ukuri. Nirwo ruzarinda amateka agorekwa. Iyo urubyiruko rumenya amateka, rushobora kurinda igihugu cyarwo. Rufite inshingano zo kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside no kubaka u Rwanda rushingiye ku bumwe n'ubutabera. Amazi ya Nyabarongo yakomeje gutemba, ariko ntazigera atwara amateka y'abacu. Abazize jenoside bazahora bibukwa, bazahora mu mateka y'u Rwanda. Uyu munsi turabunamira, tubaha icyubahiro, kandi twiyemeza kubaka igihugu cyacu cy'amahoro. Twese hamwe tuvuga tuti ntibizongera ukundi.